Assalamu alaikum, туғандар амансыздарбы? Бүгін число 3 август 2025 жыл Ош Уна базарындабыз. Бұйырса бұл видеобузда ушул жалаңды Matiz 1, 2, 3 болот туғандар. Бирде лайкты басып, комментарий калтырып, достор менен бөлүшүп, ушул биздин Байгажгак каналга туғандар сөзсүз катталып болуңуздар. Сиздерге ар дайым кызыктуу, пайдалуу видеолорду чыгарып турабыз. Мына туғандар Matiz'дер өтө көп. Бирок адамдардын баардыгы эле Matiz жакта. Matiz 3 автомат кен, Корея 08 абон телефон номерлер. Баасын буюрса сурайбыз. Ассаламу алейкум. Баас канча экен? 425 автомат коробка. 425 миң дейт. Matiz 3. Кийинки Matiz 3 номер күчтүү го бун. ROM деп. 06 дейт. Телефон номерлер 2007 ген, баасы 370 миң дейт. Болды. Механика. Кайсындайсыз? Наны? Matiz 2. Matiz 2 туғандар. Объем 1, 2006, 290 миң телефон номерлер. Не işi var, işi yok bu? İşi yok. Толк айдаш керек. Аха. Бардыгы иштейт. Толк айдаш керек дейт. Бардыгы жайында дейт. Болдық, содан бертек, а? Кейінгі Matiz 2004 Европа 250 миң телефон номерлер. Bir объем. Bir объем, а? Кайсы канал? Байгажы деген Matiz 2. Ne aldı? Şunu? 2000. Matiz 2. Автомат коробка. Корея автомат. Баас 250 миң дейт. Çekiyi de alıttayım. Al, barada yakadağı. Pробег 280 миң кен. 280 миң дейт. Matiz 3 2008 08 объем 7 расход телефон номерлер 350 миң дейт. Шунда алып жазып койсо өтө жакшы болот. Пробеги көрүнбөйт экен бирок. Matiz 2 2013 08 telefon номерлер. Баас канча экен баасы? Баасы 200 миң кем бар, пробег 254 миң жүрүп тур. Корея дейт, Matiz 2 жылы 2000 кен, 08 объем. Бул канча экен ака? Баас канча? 170 миң дейт. Чек-чеге Matiz голна ол. Эң кызык жери бирок акчасы жазылбаптыр. Daha yazılmaktır. Matiz 2005 08 объем 78 расход 160 миң телефон номерлер. Matiz 2 туғандар. Daha yazılmaktır. Matiz 2 кен. Şimdi klientler görüp atkan çağı. Bas. Kaç ekan dostum? Bası. Bası 200 ming kemi var deydi. Bu akçası жазылып жатыр.
Matiz 2. Bağısı 160 bin telefon nomerler. Şaşpay pauza kılıp görüp çalsanızlar bulut. Matiz 3. 2008 yapıyor. 2008 yılı 08 yapıyor. 380 bin telefon nomerleri var. Matiz 1 geldi atko bu ne oldu? Satıldı o taksir. Kaça oldu? 140. Bu oldu aga. Çok günlere biniyorum. 140 bin boldur. Matiz 2. 2002 08 yapıyorum. Telefon numaraları. Assalamu alaikum. Bas kaç ekan bu? 180 bin. 180 bin. 180 bin deydi. ...2002 Lucy'de yapıyorum. Jetsi Raskat telefon numaralar. Matiz 2. Assalamu alaikum. Kaç ekan bu asıl? 130. Probek kança deydi? 93 bin deydi. Bu жақта 193 bin kan ha? 193 bin. Keyingi Matiz 2. 2007 08 yapıyorum. 67 Raskat telefon numaralar. Assalamu alaikum. Kaç ekan bağısı? 160. Probek kança deydi? 206 bin. 206 bin kan ha? Akçası yazılıptır. Nan akçası yazılıptır ha. Matiz 2. 2004 08 yapıyorum. 170 bin telefon numaralar. Keyingi Matiz 2. 2010 08 yapıyorum. 190 bin kemi var telefon numaralar. Akçası yazılıptır ha bu. Ha yazılıptır. Matiz 2. 145 bin son deydi. Maşında yazıp koysa öte zor bulat da. ...175 bin deydi. 2006 08 yapıyorum. 67 Raskat telefon numaralar. 175 bin. Nexia 2. Bağısı 200 bin de cazip bana. 2012 yılı. Çak çişpire özgün. Çalınızlar. Bu oldu ha. Sodanızı vermeye. Matiz 2010 08 yapıyorum. Telefon numaralar. Assalamu alaikum. Kaç ekan bu alsak ha? 250 bin. 250 bin ya. Nazılanlar 250 bin deydi. Yemin ederim. 2010 08 yapıyorum. Jetsi Raskat 200 bin telefon numaralar. Baykaycı degan kanal. Baykaycı? Ova. Baykay olmaz ki. Çok Baykay bölek ol. Matiz 2 2009 yapıyorum. Bir eken Jetsi Raskat bağısı 300 bin kemiği var. Assalamu alaikum. Probek kança ekan? 169 bin жүрüptür ha.
Matizler biraz arjanarak çağına öttüm. Burunkusunda вообще 300-350 ming dep. Matiz 1 98 eken жылы baası olsa 130 ming deydi. Nöseniz abiyom telefon numarları 502 86 05 05 eken. Matiz 2 2011 abiyom 1 eken 7 rasxod telefon numarlar. Klientler bir bolsa birini görüp otat buyursa. Klientler görüp otat. Qancha ekan bu aka? Sodagudan o'tsangiz deyim. Qurban, bratan. Aka sodagudan emasmi? 100 Adamdan so'rayapti. 124 ming. Sodagudan işte. Sodagudan dolar geçsen ham bir jansın. Biz 4 elektrik paket. biz hali qo'lini ushlaganimiz yo'q. Sen savdo qilganmisan qilaver ekan. Qancha deysiz bahosin? 330 ming. 330 ming. Ketdik yur. 330 ming deydi. Qancha ekan bahosi? 270 ming. Probeg qancha ekan bunun? Mexanika, ha? Probeg 120 ming deydi. 120 ming. 120 mı? 120 ming. Matiz 2 2005 lisens abiyom bahosi 300 mingga telefon nomerlar. Avtomat ekan tuğanlar. Keyingi Matiz 2 biroq bahosi yozilib tur. Matiz 2 2007 abiyom 5-6 rasxod deydi. Bahosi qancha ekan taqsir? 250 ming kemi bor. Bahosi 250 ming kemi var. 134 ming deydi probeg. 134 ming. Mexanika коробка. Bahosi yozilganlarni qarab tartib bersa. Bahosi yozilib tur. Matiz 2 Mexanika 2010 08 abiyom telefon nomerlar. Assalomu alaykum. Qancha ekan bahosi? 260 so'radi. 260 ming. Probeg qancha deydi? 113. 113 ming probeg. 113 ming mexanika коробка. Keyingi Matiz 2 bahosi qancha ekan taqsir? 190 ekan. 190. Probeg 174 ming deydi. Mexanika. 190 ha yozib qo'yibdir. 2006 08 abiyom telefon nomerlar. Noto'g'andir Matiz yoqda eldir o'ta ko'p. Qanchamichasi bog'ib o'tadi, qanchamichasi ko'rib o'tadi deganday. Mana Matiz 2 bahosini yozib qo'yibdir. 2008 08 abiyom 5-6 litr rasxodda 150 ming deydi. Telefon nomerlar. Keyingi Matiz 3 Koreya deydi. Avtomat deydi. 2006 08 abiyom telefon nomerlar. Bahosi qancha ekan o? Ha? Bahosi qancha? 400 ming deyapman, kamatib beraman. Avtomat 400 ming deydi. Ha, meni ham to'g'ri. Bo'ldi. Qancha yaqini? Ha? Qanchaga berasiz? Bo'la turgani. Yaqini endi 380 gibi. 380 ming deydi. Mana ko'ringizlarchi. Mana kameraga Bo'ldi. Mana shunday qilganlar o'zingizlar dag'i qarab chalaverasizlar. Qaysini siz yoqqan bo'lsa, Matiz o'ta ko'p ham qaysi birini tatishni bilmayman. Mexanika 2011 08 abiyom telefon nomerlar. Qancha ekan bahosi aka? 270 ming. Mana
Mexanika. Matiz 2 2003 Karayan ÖSYDB'ye 6 расход 200 000 telefon номерлер. Bizdeki Baykacı'da kanal. Matiz 1. Бирок баасы жазылбады билбейм бирок. Кагазы мына эле кагаз бар экен, номер 58 менен 52 50 экен. Башка маалымат кагазы жок. Туугандар, мына ушинтип буюрса видеобузду жыйынтыктайбыз. Лайк, комментарий калтырып коюңуздар, достор менен бөлүшүп буюрса.